Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui on vous emmène avec nous. Le but ça va être d'attraper un ou deux poissons et de les cuisiner avec vous. Oh, magnifique truite. Du coup pour le moment il y a Mathis qui est en train de récupérer du bois pour allumer le feu. Moi je vais juste cueillir quelques orties pour accompagner du coup le poisson. Voilà, du coup orties sauvages, tout simple à trouver, il faut juste faire attention à pas trop se piquer. Et le but c'est du coup de cuisiner juste là derrière. On a une petite plage tranquille. On va s'installer. Évidemment il faut faire attention au feu. Dès qu'on fait un feu, il faut faire dans un endroit dégagé, qu'on risque pas d'abîmer le milieu. Et après il faut forcément nettoyer, on laisse pas des tas de feu en plein milieu de la nature, donc ça faut faire vraiment attention. Du coup voilà, moi je vais juste ramasser les orties et Mathis est en train d'allumer le feu. Donc voilà, juste là j'ai des orties. Le but ça va être de cueillir les têtes et les premières feuilles qui sont les plus tendres. Donc pour cuisiner ça va être le meilleur. Donc ça va être pour agrémenter le poisson, pour ajouter quelque chose en plus. Faites attention à qu'il n'y ait pas d'insectes, c'est préférable. Donc petit conseil, nous on aime bien prendre le bois sur pied parce que c'est un bois qui est sec même après les jours de pluie. Donc ça permet de faire un feu plutôt vif, par exemple pour cuisiner. Donc pour cuisiner ces truites, on a décidé d'utiliser de l'huile d'olive parce qu'on trouve que c'est une huile qui donne un bon goût au poisson. Du coup on a décidé de mettre que des herbes à l'extérieur en fait, pour éviter de trop imprégner la chair. Au moins il y aura juste la peau grillée qui aura des herbes dessus. Ça donne un peu de goût, mais pas trop non plus. Donc pendant qu'on fait cuire le poisson, je vais essayer de vous expliquer un peu comment est-ce qu'on l'a attrapé. Donc la stratégie qu'on a mis en place, c'est de pêcher avec un petit leurre souple monté en 2 ou 3 grammes et en animant vraiment sur le fond, parce que souvent les plus gros poissons, c'est ceux qui sont calés sur le fond. Et donc dans des grosses cuves d'eau, on a réussi à avoir des résultats comme ça. Du coup ce qu'on va faire pour accompagner la truite, c'est qu'on va faire poêler des orties pour accompagner le poisson. Je pense que ça va être hyper bon. On voit déjà la différence de couleur vraiment entre l'arc-en-ciel et la truite sauvage. Celle-là est vraiment plus rosée, un peu comme du saumon quoi. Hop là, un petit peu de sel. C'est une tuerie hein. Ah c'est incroyable. Oui. Ah ouais. En tout cas, manger un repas comme ça qu'on a cueilli, pêché, d'être direct au bord de l'eau, c'est vraiment le top parce qu'il y a une ambiance et un cadre qui est incroyable. C'est déjà la fin de cette vidéo. Comme d'habitude, on espère que ça vous a plu. N'hésitez pas à jeter un coup d'œil en description, on vous a laissé quelques liens pour nous suivre sur nos réseaux sociaux et à bientôt pour une prochaine vidéo. Les plusieurs. C'est pas pour aller ouvert. Ça c'est le mauvais plan. Là on respecte bien le fish and relax, tu vois. Non, et plus je relâche que fixe. Relax que fiche.